Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez très bien. Ravi de vous revoir encore une fois sur ma chaîne pour vous présenter cette leçon. إذا مرحبا بكم أعزائي التلاميذ عزيزي التلميذ في هذه الحصة. سعيد بلقياكم مرة أخرى في هذا الدرس اللي غادي نخصو المراجعة والاستعداد للمراقبة المستمرة رقم 3. وغادي نخص هذه الحصة الدرس ديال لا كونجيغيزون. هنا تلبية لرغبة بعض المتابعين ديال القناة ديالي يطلبوا مني ندير لهم المراجعة. هنا مادام ان الحصة ديال الفرنسية نورمالمون خصنا نديروها بالفرنسي، ولكن الأغلبية كيقول لك اشرح لنا بالعربية. على أي غادي نحاول، واخا هاد الطريقة لا أحبذها، يعني نشرح الفرنسي بالعربية. على أي حنا غادي نحاول ما أمكن نقرب لكم ونشرح لكم هاد الدرس ديال طريقة بسيطة جدا. دونك غادي نبداو. قبل ما نبدا مثلا في هذا الدروس، لا كونجيغيزون باش تضبطوها il faut bien reconnaître les groupes du verbe. خصني نتمكن من لي جروب دي فيرب. هنا المجموعه مثلا ديال الافعال ديال اللغه الفرنسيه. دونك il y en a les verbes qui sont du premier groupe, hein, des verbes qui sont du premier groupe, hein. وكاين des verbes qui sont du deuxième groupe, وكاين des verbes qui sont du troisième groupe. Donc voilà, 3 groupes. هادو كاع الافعال اللي في الفرنسيه فيهم 3 groupes، 3 المجموعات. Premier groupe, deuxième groupe, وكاين troisième groupe. Les verbes du premier groupe, ce sont tous les verbes qui se terminent par ER, hein? Sauf le verbe aller. حيد منهم غير le verbe aller. كاع اللي عنده ER, c'est un verbe du premier groupe. Sauf le verbe aller. حيد غير le verbe aller. Aller, hein, كما تشوفوا مثلا aller, il se termine par ER, l'infinitif, mais c'est un verbe du troisième groupe. إذا هذا بوحدو اللي عنده ER وما كاينش premier groupe. Donc c'est un verbe du troisième groupe. Donc par exemple le verbe, hein, كاع عندهم ER, comme le verbe, par exemple le verbe parler, le verbe chanter, le verbe, hein, le verbe rester. Donc tous les verbes qui se terminent par ER. Sauf le verbe aller. Le verbe aller, c'est un verbe du troisième groupe. Monsieur le deuxième groupe, ce sont tous les verbes du deuxième groupe se terminent, hein, à l'infinitif par IR. Donc le deuxième groupe, hein, كاملين عندهم IR. Ir, comme finir, choisir, ralentir. مثلا finir, hein, ralentir. مثلا choisir, hein. Donc كما كنشوفوا دونك هادو كاملين عندهم ir. Donc voilà, donc tous les verbes du deuxième groupe se terminent par ir à l'infinitif. وعلاش مثلا ماشي عاوتاني اي فيرب عنده ir عنده c'est un verbe du deuxième groupe. Non, كنشوفوا في le participe présent ديالو. بحال مثلا finir, finissant. Donc deuxième groupe. Ralentir, ralentissant. Donc deuxième groupe. Choisir, choisissant. Donc deuxième groupe, hein. Obéir, obéissant. Deuxième groupe, hein. مثلا غنشوف مثلا partir. شوف مثلا غير partir راه عنده IR، ولكن في le participe présent ديالو كنقولوا partant. ولا في le présent كنقولوا ne partons، ماشي ne partissons، ne partons. Donc c'est un verbe du troisième groupe، ماشي deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe, وهادو الميزه ديال هادو premier groupe deuxième groupe، ils ont une conjugaison qui est régulière. هنا لا كونجيغيزون ديالهم كتبغي غير الفهم ماشي الحفظ. يعني علاش؟ لان عندهم لا ميم كونجيغيزون. يعني الا عرفت مثلا كونجيغي لو فيرب بارلي راه بحال عرفت كلشي. لو فيرب مثلا هنا لو فيرب دوزيام جروب نعرف غير واحد فيهم كيفاش كيتصرف، راه غادي بحال عرفت كلشي. دوزيام جروب لا، هو ils ont هاد لي فيرب ils ont une conjugaison كنقولوا ils ont une conjugaison qui est irrégulière. ما كاينش واحد لا ريغل غادي يتبعوها في لا كونجيغيزون ديالهم. علاش؟ لان لي تيرمينيزون ديالهم مختلفه. كاين مثلا عندهم في لي تيرمينيزون دغ، بحال مثلا ابروندر، بحال مثلا بروندر، بحال مثلا روندر، كاين اللي عندهم IR، IR واخا ماشي. دونك ماشي دوزيام جروب. كيولي مثلا بحال فونير، بحال فونير، بحال مثلا تونير،
كوم شوا بارتير كاين عنده وار بحال مثلا فوار. دونك هنا شوفوا لي تيرمينيزون مختلفه هنا لي تيرمينيزون ديالهم مختلفه. سي بوركوا اون دي كو سي بوركوا ils ont une conjugaison qui est irrégulière. عندهم واحد لا كونجيغيزون ديالهم مام يعني ما كاينش واحد قاعده نطبقوها، كل واحد كيختلف على الاخر. واخا كيكون بلي بتي جروب كيكونوا مجموعات صغار، مثلا هادو عندهم دي ار كيتشابهوا مره، هادوك اللي عندهم اي ار كيتشابهوا، ولكن ماشي كلشي. اللي عندهم لا كونجيغيزون كي ريغوليير هما لي فيرب دو دوزيام جروب اي لي فيرب دو بروميي جروب. دابا ملي عرفتوا هاد يعني تفرقوا بين هاد لي فيرب، راه هذا هو الاساس. خص تعرفوا هاد لي فيرب يعني تفرقوهم عاد تمشيو لا كونجيغيزون، لان الا باقي كتخلطوا بين هاد لي جروب يعني غيكون عندكم مشكل في لا كونجيغيزون. Le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif, il indique une action qui se produit au moment où l'on parle. شنو هو le présent de l'indicatif؟ يعني كيقول لنا واحد الحاجه، واحد الفعل كيتدار في الوقيته فاش كنهضر. Il indique une action qui se passe, qui se produit au moment où l'on parle. لان ملي كيكون عندنا لاكس دي طون هذا كيكون عندنا هنا لو بريزون. احنا دابا هنا كنهضروا هنا، هذا هو لو بريزون. Le présent. يعني احنا دابا في الوقيته، يعني maintenant aujourd'hui هذا le présent de l'indicatif. هنا كيكون le futur، هنا كيكون le passé. Donc voilà حنا دابا كنشوفوا هنا. Donc voilà l'axe des temps. Le présent il indique une action qui se passe au moment où l'on parle. يعني كتدار في الوقيته فاش كنهضر. هذاك هو يعني الحاضر. مثلا كنقول جو فيرم لا بورت، يعني ديك الساعه كنهضر وكنسد الباب، يعني نقول جو فيرم مانتونون جو فيرم لا بورت. Pour conjuguer ces verbes au présent de l'indicatif, les verbes du premier groupe qui ont ER، يعني كتبقاو ثاني شوف دابا داك التذكير اللي قلت لكم ها فين غنحتاجوه. هنا les verbes du premier groupe، les verbes du premier groupe ها فين نحتاجوه دابا. داك les verbes du premier groupe عندهم les mêmes terminaisons. les terminaisons شنو غادي نحفظ دابا؟ نحفظ هاد لي terminaisons اللي هي شنو هما لي terminaisons؟ كاين هادو نحفظهم ES EONS EZ ENT. هادو دابا خصهم يتحفظوا. نحفظ إلا حفظت مثلا هادو بحال إلا حفظت لا كونجيغيزون دو تو لي فيرب دو بروميي جروب أو بريزون دو لانديكاتيف. راه حفظت كاع لي فيرب ديال البروميي جروب أو بريزون دو لانديكاتيف. كيفاش؟ بقات دابا الطريقة كيفاش. دونك تو لي فيرب دي بروميي جروب كوم اون ا فيو ils se terminent par ER à l'infinitif. عندهم كاملين ER à l'infinitif. بحال مثلا لو فيرب بارلي بارلي هذا سي ان فيرب دو بروميي جروب. باش نديرو أو بريزون ساهل، j'efface ER، حيد لي غير ER، حيد لي هاد ER وزيد ليه les terminaisons. Je parle, tu parles, il parle, nous parlons, vous parlez, il parle. وكنزيد ليه هاد les terminaisons. هذا دابا راه بحال tous les verbes، je dis tous les verbes du premier groupe كيتصرفوا هكذا. tous les verbes اللي عندهم ER حيد ليه ER وزيد ليه هاد les terminaisons. راه انت صرفتي les verbes un verbe du premier groupe au présent de l'indicatif. نعطيكم مثال اخر. le verbe chanter ER c'est un verbe du premier groupe، حيد ليه ER مسحها ER وزيد ليه les terminaisons. je la première personne du singulier, la deuxième personne du singulier يعني tu، la troisième personne du singulier il، nous la première personne du pluriel, vous la deuxième personne du pluriel et il la troisième personne du pluriel. Donc je chante, tu chantes, il chante, nous chantons, vous chantez، il chante. اذا شفتوا دابا يعني ماشي محتاج مثلا نحفظ مثلا لو فيرب بارلي، مشيت للامتحان لقيت شونتي ونحل معاه نو. اذا شنو غنحفظ لي تيرمينيزون هادو يتحفظوا لي تيرمينيزون. واي فيرب عندي دي بروميي جروب كنحيد ليه ER وكنزيد ليه لي تيرمينيزون. ها انت تهنيتي من لي فيرب دو بروميي جروب او بريزون دو لانديكاتيف. نمشيو لي فيرب دو دوزيام جروب. لي فيرب دو دوزيام جروب. Pour les verbes du deuxième groupe قلنا في داك التذكير اللي درت هادوك كاملين عندهم ER.
hein, IR. وماشي اي فيرب عنده اي ار راه دوزيام جروب، هذا الشيء هضرنا عليه قبيله. دونك يعني لي فيرب دو دوزيام جروب اي ار بحال مثلا شوازير، غالونتير، اوبيير، غراندير، فرانشير، فوالا. دونك هنا كاين بزاف في لي تيرمينيزون ديالهم او بريزون. ها عاوتاني شنو غادي نحفظ؟ لي تيرمينيزون ils ont une conjugaison qui est régulière, hein, les verbes du deuxième groupe en IR, hein, se conjuguent comme le verbe. Par exemple نشوف هنا le verbe finir. غير واحد le verbe إلا عرفت كيفاش نصرفو راه je peux conjuguer n'importe quel verbe du deuxième groupe. اشنو هما لي تيرمينيزون؟ ها هما IS, IT, I2S. شوف هنا ONS، هادو نحفظهم، هادو دابا نحفظهم. I2S ONS, I2S EZ, I2S ENT. ها هما لي تيرمينيزون دابا. دونك هنا ملي كنعرف هاد لي تيرمينيزون سي كوم جي ابري la conjugaison de tous les verbes. بحال عرفت نصرف tous les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. اشنو بقات التقنيه كيفاش؟ tous les verbes du deuxième groupe. مثلا عندنا le verbe finir. finir au présent de l'indicatif. اش غندير؟ غنحيد ليه اي ار، حيد ليه عاوتاني اي ار، حيد ليه اي ار وزيد ليه هاد لي تيرمينيزون. Hein? Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Donc voilà, سهل دابا. إذا هنا كنحيد اي ار وكنزيد ليه j'efface اي ار et j'ajoute les terminaisons du verbe au présent de l'indicatif. ها هما لي terminaisons هادو دابا اللي قلت لكم حفظوهم. IS, IS, IT, I2S ONS, I2S EZ, I2S ENT. نحفظ هادو سي كوم بحال إلا عرفت كاع لي فيرب دو دوزيام جروب راه حفظتهم كاملين. لي فيرب دوزيام جروب au présent de l'indicatif. واضح؟ نمشيو دابا les verbes du deuxième groupe. Les verbes du troisième groupe n'ont pas une conjugaison qui est régulière. يعني هاد les verbes du troisième groupe ils n'ont pas les mêmes terminaisons au présent. ما عندهمش هما بحال لان كيما شفت مثلا في troisième groupe مخلط، هو مخلط فيه اللي عنده مثلا دي ار او، كاين اللي عنده كاين عنده مثلا وار كاين عنده ار، دونك كاين عنده ار او. دونك هنا ils n'ont pas une conjugaison qui est régulière، ما عندهمش واحد لا كونجيغيزون اللي هي مضبوطه. ils n'ont pas les mêmes terminaisons. les verbes en IR مثلا هذوك اللي عندهم IR كاين حيت مثلا verbe partir، le verbe sortir مثلا عندهم IR حيت كاينين عندهم IR وكاينين في troisième groupe. بحال مثلا partir، بحالاش؟ بحال partir، بحال مثلا سورتير. عاوتاني هادو عندهم التيرمينيزون ديالهم كيتشابهوا شويه. يعني مثلا في لا بروميير يعني كيكون عندهم اس تي، مثلا كيكون عندهم اس تي او ان اس او زد او ان تي. بحال مثلا بارتير غادي نقول جو بار افيك اس، tu pars avec اس، il part avec t، nous partons، vous partez، il part. هادو تقريبا كيتشابهوا، غادي نقولوا كيتشابهوا. يعني بارتير، سورتير، دورمير هادو تقريبا كيتشابهوا في دورمير، هادو راه كيتشابهوا كيكون عندهم اس تي. لي فيرب كي سوتين بار دي ار او في لا بروميير بيرسون هادو اللي عندهم دي ار او كيتشابهوا شويه عاوتاني في لا بروميير. مثلا عندهم دي ار يعني بحال بروندر، اتوندر، ديسوندر، كيتشابهوا في لا بروميير، لا دوزيام لا تروازيام بيرسون دي سينغولير. غادي نقول جو برون، مثلا بروندر غنقول جو برون كيكون عنده دي اس. جو برون، tu prends دي اس، il prend دي. دونك هادو كيتشابهوا دي اس دي. مثلا كوم لو فيرب بروندر، جو برون، tu prends. كيما شفتوا دابا troisième groupe هو ماشي بحال بروميي جروب دوزيام جروب، يكون واحد وكيفاش داير يكون جروب ديال دي فيرب والتيرمينيزون ديالو خاصين به. Donc ils ont une conjugaison qui est irrégulière. Pouvoir et vouloir. هادو دابا هادو كيتشابهوا في لا كونجيغيزون ديالهم
hein, مثلا pouvoir je peux, hein, je peux avec X, hein, tu peux avec X, oui, il peut avec T, hein, il peut avec T. Donc on a dit X, hein, T, donc vouloir je veux X, tu veux X, il veut avec T. On a obtenu nous voulons, vous voulez, ils veulent. Donc هنا le radical كيتبدل le présent de l'indicatif. ولكن ما غاديش نحفظ كاع لي فيرب دي تروازيام جروب، خصني نعرف لي فيرب ايزيال، يعني لي فيرب اللي كنستعملو بكثره، لي فيرب اللي كنستعملو بكثره هذوك خصني نتمكن منهم. لو فيرب الي راه الي سي ان فيرب دي تروازيام جروب، حتى هو راه هذا ضروري لان كنستعملوه بكثره. لو فيرب الي او بريزون دو لانديكاتيف، شفتو مثلا راه كتشوفوه ضمنيا، يعني من الثالث، يعني من السنوات الاولى في الابتدائي. tu vas avec un, et puis il va, hein, le verbe aller, je vais, tu vas, il va, nous, hein, nous allons, ONS, vous allez, EZ, oui, ils vont. Oui. Donc on va voir un autre verbe qu'on utilise beaucoup, comme le verbe, oui, le verbe faire, le verbe faire au présent de l'indicatif. Donc c'est un verbe usuel, c'est un verbe qu'on utilise beaucoup. Je fais. Hein, je fais, A-I-S. Oui, tu fais. Hein, il fait. Avec T. Nous faisons, A-I. Hein, donc S-O-N-S. Nous faisons. Vous faites. Donc vous faites. Oui, vous faites. Ils font. Voilà, donc je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites. Oui, donc voilà, ils font. Les verbes, كاين des verbes عاوتاني كيتشابهوا شويه في la conjugaison ديالهم، les verbes du troisième groupe, pardon. Donc comme le verbe dire et le verbe lire. Donc, au présent de l'indicatif, toujours, ce sont des verbes du troisième groupe. Donc, au présent de l'indicatif, donc, je lis. Le verbe dire, donc, je dis. Donc, tu lis, tu dis. Il lit avec T. Donc, nous lisons. Nous lisons. Vous lisiez. Ils lisent, E-N-T. Ils lisent, E-N-T. هذا le verbe lire. هنا le verbe dire, je dis, tu dis, avec S, il dit avec T, nous disons, vous dites. هنا كيكون شويه اختلاف، أنا ما عرفتش نقول vous disiez، الأغلبية كيقول vous، nous disons, vous disiez, donc vous dites. Donc هنا vous dites. E-S, ils disent, E-N-T. ils disent. Voilà. Donc هادو كما قلت يعني ما يمكنش نديرو كاملين لي فيرب دو troisième groupe au présent de l'indicatif، هادو لان هما عندهم لي تيرمينيزون ماشي بحال عندهم لا كونجيغيزون كي ايريغوليير، ماشي بحال البروميي جروب، ماشي بحال الدوزيام جروب. دونك هنا قبل ما ندوزو لحاجه اخرى، غادي ندير ذكر بالنسبه مثلا لي فيرب دي بروميي جروب. مثلا عندي نامبورت، باش قبل ما نكمل مثلا هذه الحصه، لي فيرب دي بروميي جروب كوم لو فيرب جو دي، كوم لو فيرب parler، donc au présent. هذا tous les verbes du premier groupe، هذا دابا tous les verbes du premier groupe. هذا التذكير قبل مثلا ما نختم على الحصه. premier groupe le verbe parler. باش نصرفو présent de l'indicatif كندير هكذا parle، j'efface ER. Donc voilà, parle. Voilà, donc هنا حيديه ER. J'efface ER et je mets les terminaisons. Donc هنا نقول je parle, tu parles, ES. Il parle, donc E. Nous parlons, ONS. Vous parlez, donc EZ. Et il parle, ENT. Donc,
pour tous les verbes du premier groupe. Il y a les verbes du premier groupe, اشنو كنديرهم كنحيد لهم er وكنزيد les terminaisons ديال le présent de l'indicatif. Pour les verbes du deuxième groupe, غادي ناخذ واحد المثال. Donc pour tous les verbes du deuxième groupe ناخذ مثلا واحد المثال بحال مثلا grandir. Grandir, c'est un verbe du deuxième groupe. Grandir. مثلا ناخذ grandir. Donc اش غندير كما قلت غادي نحيد ليه er grand. باش نصرفو au présent pour le conjuguer au présent de l'indicatif. Voilà. Donc مثلا عندي هنا je grandis. IS. Je grandis. Tu grandis. IS. Il grandit. Et nous grandissons. Donc I2SONS. Nous grandissons. Vous grandissez. I2SEZ. Puis ils grandissent. I2SENT. Alors, pour les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif, comme on dit n'importe quel verbe du deuxième groupe, j'efface IR et je vais les terminer.